mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Lukuchong raida lama twi himwi manthai rwna phaida. Lukuchong raida lama twi himwi manthai rwna phaida. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yongma masinai. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yongma masinai. Hani bwsano mwthangna bagwi. Sono jugo laikha, ache din go laikha, sono jugo laikha, ache din go laikha. Chwng se pele jakha, chwng kokjagwi tongkha, chwng se pele jakha, chwng kokjagwi tongkha. Tini ha tei dophani bagwi, bubagra police ni bagwi se samung tangjakma. Borokno borok nuklaiya. Chini dopha khapjak tongmani. Chwng samung tanglainai, chini ha tei dophani bagwi no takhuk. Hambai. Borokno nainai se borok satok khe. Borok kharsinai borok. Chini bwrwi bodolni TWF ni khoroksa block committee ni tam post o chwng tamo vice president. Hwnkhe bonono chwng nono kha bai khuk bai ni chini dophani bukhuk khoroksa bubagrano logi rwui ha tei dophano phiyoknani bagwi samung chini warrior khai samung tangnai hwnwi chwng chini kha torwi phai hwnwi mankha. Hani tongphani birman naya. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Taile soi ma. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Taile soi ma. Chwng kebono, chwng kebono kiriya, chwng kebono kiriya. Mwthangna bagwi, hani thinangno mwthangna bagwi, hani thinangno mwthangna bagwi. Bodol bodol bubagrano logi ri phai de. O takhuk song phai bai de. Chini logi phai bai de. Chini logi phai bai de. Aswk nahar ta tong de. Aswk naisik ta tong de. Bui rinai phan rinai Greater Tipraland swnamnai. Bui rinai phan rinai Greater Tipraland swnamnai. Bui rinai phan rinai Greater Tipraland swnamnai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Long live, long live. Bubagra ki. Thansa Tipra swnamnai. Thansa Tipra swnamnai. BJP khlai tongo hai khe. Ang khaimani se age khaikha, IPFT khai tongo. IPFT khai tongo phano, ani bwsaro oro oro wng thang kha. Khe ani bwsa bo college o kajak bai hwnkhe ba. Chwraini bai. Hwnkhe chwng tabuk phaimani hwnkhe takhuk chwng norok nwng to saimano Tripura ni obostha chwng tabuk bo jaga o tong. Boni bagwi chwng bubagrani thansani khorang bai, chini bubagra dagimung bai, chini bubagra ha tei dophano rokha khaiwi kusung kusung Tipra hao chini Tiprasa rok kok wngthanani. Boni bagwi bo joto Tiprasa rokno thangcha wngdi. Phaidi chwng Tipra Motha o phainai Bidhan Sabha o vote rwi chini ha tei dophani bagwi chwng thangwi thangnani kaisa constitutional solution ma khlainai hinwi bo kobok tongmani. O jorao chwng nono chini takhuk hisabe nwng chwng ma sao phaidi, chwng yapri baksa pal baksa khaino chini bubagrani logi himlai nwng tam hin? Ang to himwi no tongo. O kwnwi kwcharo kisa gap wngkha. Hwnkhe ta apatot ani chwrai mabrwi tongo. Hwnkhe o mabrwi rok de ang masa suphano sorkari jaga o khiklai mano hinwi ang sorkari no le free tongo ta. O sorkar ba tabuk te mas kaisa se tong sio, mas kaisa bai to borok te kuno khlai maliya, abo to poriskar no sijak. Hwnkhe phainai 2023 o phaikha hwnkhe chwng Tipra Motha sara to kuno sorkar khlai maya. Chwng abo confirm, hwnkhe boni bagwi phaidi chini Tiprasarokni chakri kwbangma manthai, bono bo chwng chini nogo nogo khoroksa, nogo khoroksa khe chwng jate chini borok rokno, chini bekar rokno chwng chakri rimanani, boni bagwi phaidi chwng pal khe himlai hinwi chwng kobok phaita do. Acha dada, nwng bai to tangkamo tini malaikha hai de ba? Nwng tabuk je haste o tamo rok khai tong tabuk nini simung kisa rwdi. Ang khe tabuk ani simung khe ang Uttam Roni Rupini, ang masa gristi khai chai tongjak ta. Hingke political hapar rok le nwng tori tong kukurung tabuk rok? Political ba iko sorkarni nok o manwi tongo, hingke tak borokno ang logi rima tongo ta. Hingke nini bwskang rok le chongmani rokni baile bomo hai tamo kha, uansukma tamo tong? Ani uansukma khe ani chwrairokni ba ang uansugwi tongo. Ani sak to boyos wng thangkha. Sorkari chakri rok bo manani sombhob ya. Hingke ani bwsa bwtwi rokno je ang phiyok mano. Abo tei ani naimung ta. Hingke nwng tangkamo bwskang rok le je nini uansukma tabuk to nini khuktwini khwnai tongkha tabuk, sobono rogo kwplai khainani muchungwi tong nini? Muchungma ba chini jatino no muchung ta dophano no. Hingke to sorkar to dopha thangmaya kho ba, tabuk jora. Tabuk se step nalai tongo ba. Tabuk bahai khe dopha agongnai. Abo iko chaplai tong ta jotono. Chini kungthai bara. Chwng 20 ta jaga 20 ta mankhai chwng kebo bephano thangwi sorkar khai mankhai hamo ta. Belai no hambai. Ko, ko hara, ko koba. Koba khai raja ni chinno hara. Raja ni koro vote rwi chwng bwskango vote rwn amtwi amtwi ya. Jekha. Bubagrano chwng. Raja no ni khadi. Raja no chwng koro maria kotino amtwi markha chwng vote rwi. Chwng kwprai khai an hara. O mas kaisa se tongsiya. Vote wngkha hwnkhe koro vote rwi chwng pass khai sire raja no do. Thwija raja no chwng rwsre na. Nwng vote rwn ano ko. Rwn. Acha. Tai abo raja paiwi tai kwrwi kha ade. Raja tai kwrwi kha. Aboni bai chwng khoroksa susu tongnai na chwng loge rwsre na hara. Bwkha bai khayai. Hamjakmani bai khayai ko amtwi ya chwng vote rwsre na. Asa ha. Rwno ko na.